warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairul asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Innahu huwas samiul basir. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal hadirat, ittaqullah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. Qala Allah ta'ala aidan syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Al-hadits. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur mari kita panjatkan kehadirat Rabbi Allah Subhanahu wa taala anu mana kudrat sareng wirodahna dina ieu saat rupanya Sabtu terakhir di bulan Sya'ban tahun ini kita dapat berjumpa dan berkumpul. Insyaallah mudah-mudahan sadayana paranjang yuswa Sabtu anu dongkapa urang teh balamnya jika ngalaksanakeun saum. Meskipun saum ini hanya beberapa saat sakedap deui, namun tidak ada satupun yang bisa menjamin apakah kita akan nyampe atau tidak ke Ramadan tahun ini. Satupun tidak akan ada yang mampu menjamin. Satupun tidak akan ada yang mampu menjamin umur kurang nepi atau moal. Namun tetap kita berharap dan memohon kepada Allah agar senantiasa orang tetap hoyong panjang yuswa, sehat walafiat, sehat fisik dan juga sehat resi pesak. Itu harapan kita, karena fisik saja sehat, resi pesak teu sehat mah pengaruhna luar biasa. Loba jalma anu fisikna jadi teu sehat sabab resi pesakna teu pati sehat. Dan sebaliknya kalau resi pesakna sehat, fisik teu sehat oge juga itu bermasalah. Nah, mudah-mudahan urang sadaya dipaparinan ku Allah sehat tohir, sehat batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat salam muga senantiasa dilimpah curahkeun ku Allah ka junjunan alam paduka agung Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada keluarganya, para sahabat, para tabi'in, atba'ut tabi'in, dan mudah-mudahan sampai kepada kita semua sebagai umatnya. Dan tentunya harapan yang sangat mendalam urang rojak kanu maha suci mugia urang diangkeun umat Nabi anu kabagian syafaatul uzman ke jaga di yaumil jaza wal hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi bahagia luar biasa, untung kacida lamun urang kenging syafaat ke jaga. Sebab kalau kita meraih kemuliaan dengan ibadah kita, urang teh isin nataku era kacida dan sangat malu. Karena dulu ada seorang ulama ibadah nate yuswa nate 1000 tahun dan tidak sekedip pun matanya untuk berpaling untuk melaksanakan dosa.
dan tidak pernah langkahnya untuk berbuat maksiat. Sakali deui yuswana 1000 tahun, matanya tidak pernah melihat bujur. Itu 1000 tahun teh pokoknya mah peutingna dipake tahajud, beurangna dipake saum. Luar biasa. Ketika dijeblos badai dilebetkeun ka surga, ditaros bimadza kunaon salira masuk ke surga dengan apa? Jawabanana bi a'mali, dengan amalanku, wa ta'ati, dan dengan taatku. Ternyata pas diukur ibadah nu 1000 tahun dengan amal ibadah yang 1000 tahun, dengan nikmat yang Allah berikan, dengan telinga itu masih keneh berat, keneh ceuli jeung ngadengena. Encan nu hiji deui, can nikmat mata, encan nu hiji deui, dan dengan fungsinya. Artinya dan pada saat itu seorang ulama itu malu, ternyata tisabanding anugerah ku Allah dipaparinkeun di akhirat dengan ibadah yang 1000 tahun. Komo urang anu kadang-kadang urang mah acak-acakan hirup ibadah teh loba pabeulit urang mah. Kadang-kadang digeroan lohor, kadang-kadang geus biasa lohor di jam 2. Kira-kira aya nu sok lohor jam 2? Aya. Tong nyebut seueur atuh dengan layan seueur mah. Anu subuh setengah genep. Jadi urang mah geus izin lamun budak-budak kamuliaan ke di akhirat ku ibadah urang. Eta teh dosa jeung Allah, can dosa jeung papada makhluk. Saya butuh jawaban. Acungkeun panangan yang hadir pada saat ini anu saumur hirup can pernah ngomongkeun batur. Aya teh. Oh. Pak Wan mah diomongkeun wae paling. Artinya urang teh izin ya. Atau ganti perkarosanana lah eta. Acungkeun nu saumur hirup anu can pernah sakali-kali acan urang ngabohong. Berarti urang teh tukang ngawadul hungkul ya, pernah ngawadul. Jadi artinya ketika kita bermuhasabah ternyata urang teh nya seueur dosa teh. Dan jungjunan anu maksum, anu rapih ya, nu dijaga ibadahna teu lalawora. Kalau sudah bangun malam itu salatnya lama, ruku dan sujudnya lama, nepikeun ka sampeanana teh bareuh, sapalihna bareulah bakat ulama ibadahna. Padahal dijaga dosana teu ngalalaworakeun. Tah urang mah isina takut lamun ngandelkeun kamuliaan ke di akhirat ku ibadah urang. Tah maka mudah-mudahan ngadoakeun Gusti Allah mugia urang diangkeun umat Nabi anu kenging syafaat kejaga di yaumul jaza wal hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu mulia, dina ieu saat nu tadi parantos salarosna mah abdi teh moal seueur dengan jieureus urang tede we teundeul deukeut ngarah tereh dahar. Ngan dikaji dahareun can aya gitu. Jadi bingung gitu. Dina ieu saat alhamdulillah izin Allah anugerah yang tidak boleh kita anggap sepele, hampir 3 tahun kurang lebih teu munggahan teh teu ngariung sapertos jeung ieu teh 2 tahun setengah, hampir 3 tahun urang teh ditarbiyah ku Allah ngalangkungan pandemi ya. Pandemi. Namun alhamdulillah izin Allah dina ieu saat dikerasakeun tiasa dikempal oke dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan yang hanya beberapa hari lagi. Maka dina ieu saat ada beberapa tujuan. Maka tujuanana di antawisna urang niatan seja silaturahim anu ngagaduhan harapan mugia ku silaturahim urang sadaya sing kalebetkeun dina salah sawios keterangan man arada ayun satolahu bi rizqihi wa ayun sa'a lahu bi atharihi fal yasil rahimah. Jadi ku silaturahim ieu teh paranjang yuswa oge sing digampangkeun milik rezeki gitu. Ku barokah silaturahim ieu. Terus dina ieu saat tadi disampaikan urang dina laraga munggahan. Di mana dasarna munggahan? Make jeung kudu aya munggahan.
Ternyata salah sawios dasarnya yang pertama kita syukur nikmat ka Gusti Allah bade mayunan sasih Ramadan. Tadi di muqaddimah diaoskeun salah sawios keteranganana man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Barang siapa yang berbahagia ketika memasuki bulan suci Ramadan, maka Allah haramkan jasadnya masuk ke dalam api neraka. Tapi ya teh ternyata lain dengan saukur bunga, tapi aya persiapan ketika kita memasuki bulan Ramadan. Ulah sampaikan ke Ramadan datang urang teu aya persiapan. Maka munggahan ada beberapa yang harus dipersiapkan. Saya mengingatkan khusus kepada diri pribadi, umum kepada yang hadir, paling tidak ada 4 persiapan ketika kita memasuki bulan suci Ramadan. Ada istiqdad, ada cawis-cawis, ada persiapan. Yang pertama di bujeng engalna yaitu istiqdadul jasad, persiapan jasad urang, persiapan badan urang. Kenapa badan harus dipersiapkan? Memang Ramadan dengan puasanya, dengan saumnya, ibadah saum itu bukan ibadah gerakan, tetapi ibadah mengosongkan perut. Meskipun tidak ada gerakan ibadah saum, tetapi sangat dituntut orang yang melaksanakannya betul-betul sehat badannya atau sehat jasadnya. Kumaha carana junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan tarbiyat ruhaniyah, pendidikan supaya sehat badan. Biasakan amalan yang kita laksanakan nanti di bulan Ramadan, laksanakan di bulan Rajab kene, yaitu disunatkan saum di bulan Rajab. Kenapa saum di bulan Rajab? Agar kita terbiasa saum di bulan Ulah waka Ramadan, Sa'ban juga. Sa'ban. Kalau kita sudah terbiasa saum di bulan Sa'ban, maka bakal raos ketika kita melaksanakan saum di bulan Ramadan. So karaos urang, lamun urang lebet kana tanggal hiji Ramadan, ranyai dedeleuan teh. Ranyai. Kemudian salapan teh geus gutung teh garut ya. Itu ranyai. Jalan-jalan ka sawah ningali tai budak da jiga kolot. Datang ka imah aya sunlight jiga marjan. Eta celupuk dikilitikan jiga korma ajwa. Lompat ke jalan aya tukang es balok da ngakibegeun akidah keur puasa mah. Itu hanya. Maka persiapkan, kata Nabi, persiapan jasad dibiasakan di bulan Rajab saum, sunat hukumna oge dibiasakan sunat puasa di bulan Sa'ban. Kalau sudah terbiasa di bulan Rajab akan terbiasa di bulan Sa'ban. Kalau sudah terbiasa di bulan Sa'ban juga akan terbiasa di bulan Ramadan. Ya bakal raos we, karena ada pemanasan seperti kita olahraga. Tinantos kalau kita langsung main itu dampak madorotnya luar biasa. Maka dianjurkan ada pemanasan. Ya, persiapkan badan. Maka ngadua ka Gusti Allah, mudah-mudahan urang sadaya sehat sadayana. Yang kedua yang harus kita persiapkan istiqdadul jasad wa istiqdadur ruhaniyah. Persiapkan ruh urang. Ayil qulub, hati kita harus dipersiapkan. Kumaha carana? Bersihan hati urang tina dosa. Bersihan hati urang tina kotor menjelang bulan Ramadan. Jangan sampai kita masuk ke bulan Ramadan hati kita belum suci. Jangan sampai kita masuk bulan Ramadan masih kene aya dosa nu can ka istighfaran. Maka dina munggahan aya arahan. Pertama, dosa teh dina garis besarnya ada 2. Yang pertama dosa langsung kepada Allah, yang kedua dosa kepada Allah tetapi melalui makhluk Allah. Lamun dosa ka Gusti Allah mah moal aya nu nyuhun biasa wios, urang nyuhunkeun rekes ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, mohon ampunkanlah dosa saya brewet, diabsen dosa urang teh. Disuhunkeun ka Gusti Allah karena hubungannya dosa kita dengan Allah langsung. Rekes kata Gusti Allah, perbanyak istighfar dan ada penyesalan dan kita tidak akan mengulangi lagi. Nah urusanana ieu dosa yang kedua, dosa kepada makhluk Allah.
Kalau dosa kepada Allah beres langsung ke Gusti Allah asal syarat tobatnya dilaksanakan. Tetapi kalau kita dosa kepada makhluk Allah ternyata belum cukup kita memohon ampunan kepada Allah sebelum ayabra'an sahibiha, sebelum kita satu sama lain saling memaafkan. Sanajan istighfar loba lamun urang teu saling memaafkan maka itu kemungkinan besar tobat urang masih keneh teu sah. Ya ulama nyarios dina kitab Riyadhus Shalihin dina bab tobat itu di mana urang dosa kepada makhluk wayahna sumpingan heula kepada siapa kita berbuat dosa, maka saat itu kita minta maafnya. Nah, maka munggahan sebelum munggahan kita salah-salah tadi disampaikan ya oleh Pak Wawan saling memaafkan, karena kita yang tadi betul memang setiap hari urang jeung urang kadang-kadang lebih banyak waktu daripada jeung keluarga. Kadang-kadang ini jam 6 pulang jam berapa? Jam 6 deui. Pulang jam 2:30 misalkan. Untung kalau pulang ke rumah, malam langsung misalkan ka mana heula. Bisa jadi malam atau kapegat macet datang we ka imah maghrib. Beberapa saat kita berjumpa dengan istri kita bercengkrama dengan anak kita dan lain sebagainya, bahkan datang ke imah teh ngobrol masing-masing naruh HP. Itu tuh kira-kira. Udah kadang potong-potong gitu. Datang tempat waktu tidur kita tidur, bangun tidur kita berangkat lagi. Komo lamun anu sampai ke rumahnya jauh, kalau wae ini subuh balik putih. Ini subuh anak kita masih tidur. Pas datang anak kita sudah tidur. Tahu-tahu teh poe Minggu, mah itu ada om siapa gitu. Teueuh ka bapakna. Nah, urang jeung urang kadang-kadang lebih banyak bersentuhan, maka lebih rawan baik dengan kata-kata, sikap dan lain sebagainya. Sagilek-sagilek itu bisa jadi dosa. Yang jadi bahaya kita berbuat dosa kita tidak merasa dosa. Sedangkan jelema anu berhubungan dengan urang nyeri hati teh, aing nyeri hati ku saeta mah buat teh apalun dosa teh. Nah, maka arahan mudah-mudahan itu menjadi wasilah urang di mana lebetkeun sasi Ramadan teh, urang teh benar-benar bersih hati urang teh. Sebab kan artinya makan saling memaafkan dengan orang-orang yang terdekat. Pertama dengan misalkan orang tua kepada orang tua, anak kepada orang tuanya. Kalau memungkinkan kita berkunjung kepada orang tua, sok suhunkeun hampurana ka kolot urang, terutama ka ibu urang atau kepada ayah kita yang masih ada. Kalau sudah tiada, kita berkunjung kepada makbarohnya, ke kuburan efek ngadoa tadinya apa mama, dan jangan menganggap ketika kita hadir di kuburan jangan menganggap itu hubungan. Bahkan itu ada komunikasi ketika kita assalamualaikum ya ahlal diyar, assalamualaikum ya ahlal kubur wa antum salafuna wa inna insyaallah bikum lahikun. Ternyata ahli kubur itu menjawab salam kita. Cuman tidak kuping, babarikan ka kuping diomongkeun assalamualaikum reang ahli kubur, waalaikumsalam maka kubur-kuburan deui. Nah, maka lamun urang masih kene punya orang tua, silakan berkunjung kepada orang tua qabla Ramadan, sebelum Ramadan. Kan urang mah tradisinya kadang-kadang jarang. Kewelah lebaran dirapel gitu kan. Orang sebelum Ramadan bersihan. Maka itu makna daripada melihat ternyata bukan hanya kegiatan ritual belaka, bukan hanya sebatas tradisi, ternyata aya makna di antawisna urang saling memaafkan. Di papan mah hiji-hiji meyakeun waktu ku ayeuna kieu mah berebet dan ditutup dengan musafahah. Ya, ma binil taqain yaltaqiyani fayatasafahani illa ghafirallahu hatta yatafarraqa. Sing teu pati-pati dua jalma muslim satu atau lebih lalu bermusafahah, melainkan Allah akan ampuni dosanya hatta yatafarraqa, sehingga eta jalma muslim teu berpisah. Maka dengan musafah ini mudah-mudahan sing jadi wasilah masuk ke dalam bulan suci Ramadan, urang sadaya sing dibersihan dosa sing dibersihan dosa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi dosa jeung Allah banyak tinggal masing-masing we mangga suhunkeun hampura ka Gusti Allah. Ieu nu repot dosa jeung papada makhluk Allah. Misalkan ibu-ibu pernah nyuci dina kolon aya 200.000 teu dibikeun ka salaki, dosa kudu minta hampura. Atau bapak-bapak punya batik, istri kita tidak tahu, mestinya mah dibikeun nya ka bojo teh ieu ngadon pake jajanan batur misalkan. Itu hal seperti itu berkaitan dengan hakul adami. Urang jeung urang misalkan ada makanan yang bukan haknya kita makan,
ada duit anu lain hakna ku urang pake, maka berkumpulnya seperti ini menjadikan wasilah urang jeung urang mudah-mudahan kumunggahan ieu sing dihampura dosa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi al-fakir sendiri nya abdi ngalira kayaknya ini lebih banyak kalau berbicara dengan dosa, karena dosa itu biasanya lebih ke omongan. Itu banyak, barang siapa yang lebih banyak ngomongnya itu leuwih rawan disoledat karena dosana gitu. Dan dina saat saya pribadi mohon maaf zahir batin ulah sampaikan kata dihampura sehingga lebat kana sasi Ramadan kalawan urang sadaya bersih manah urang. Ieu istiqdatul qulub, persiapkan hati kita. Maka pulang dari sini kita amalkan tradisi berangkat kita ke kunjungi orang-orang terdekat kita. Kalau istri ke suaminya, suami ke istrinya, anak dan putra-putranya, tetangga dan tetangga, itu sebelum amalan ini, sebelum memasuki bulan Ramadan. Maka sebelum bulan suci Ramadan ada istilah kalau di kampung saya itu keramas. Keramas itu bahasa Indonesia naon? Diangir ya. Apalagi dari tukang diangir mah. Jadi keramas, jadi mandi besar ya, mandi besar. Jadi anjurkan masuk Ramadan itu dalam kitab Baharul Anwar itu sunat mandi besar. Ternyata bukan hanya sebatas mandi yang sifatnya zahir, ternyata ada mandi yang lebih dari itu, membersihkan hati kita, beberes kokotor urang, kokotor rereget kokotor dosa. Urang pernah menyinggung seseorang, kadang-kadang lisan urang dijaga, ya, kadang-kadang itu banyak lisan itu terpeleset, dan kalau sudah terpeleset lisan itu fatul lisan asyaddu min mujdalafatil aqdam. Terpeleset lisan itu lebih bahaya daripada terpelesetnya kaki. Di Soledad Cariosan itu sakit hatinya bisa 2 tahun bahkan lebih. Abdi mah mau panggih jeung si eta teh. Nah, nyeri hate. Kunaon? Pokona mah nyeri hate, panjang caritana. Kunaon? Eta carita anak teu ngeunaheun baheula. Iraha 3 tahun yang lalu. Kadang-kadang gitu. Beda jeung di Soledad kaki 2-3 hari sembuh betadinan garing ya. Dia terpeleset lisan itu lebih bahaya. Nah, maka urang sadaya mudah-mudahan ku ayana munggahan sapertos kieu memasuki bulan Ramadan senantiasa bening hati, bening ulah hatinya keueun jeung deui geus lebaran ulah nya menjelang Ramadan urang bersihan hati tinggal Ramadan teh fokus ibadah ka Gusti Allah dengan saumnya, dengan tarawih dan lain sebagainya. Istidadul jasad, istidadul qulub yang kedua, bersihkan hati dengan saling memaafkan, perbanyak istighfar. Yang ketiga, istidadul mal. Dina lebat Ramadan teh mau tidak mau kita lebih banyak menggunakan harta ya. Dina bantuangeun we dina Ramadan ya. Ini memang sebetulnya tidak seperti itu ya. Tidak harus seperti itu. Kalau kita makan sahur kudu anu bebas dina we. Tapi pas Ramadan mah kadang-kadang diaya-aya. Teu percaya tanyakeun ka ibu-ibu lamun Ramadan kan anu tara masak daging, meuli daging. Meulina teh tahun kamari kan da miluan paket. Gitu. Tanggal 1 Ramadan cair kan, masak daging, sahur dengan daging. Dipersiapkan makanan. Kadang-kadang kalau makan, sebelum makan ada mamanis ya. Kadang-kadang kamu tanggal 1 Ramadan ya, dina meja teh kolok, bala-bala, peruk, wah segala rupa. Padahal sunahnya takzil itu bil ma'i wa tamr, dengan air dan dengan 3 butir korma. Itu sunat. Tajil kan orang mah cai oke korma aya gehu pabalata. Jadi sunat dipakai, tradisi juga dianggo gitu ya. Sunahnya seperti itu. Jadi lamun urang tajil jangan dulu makanan-makanan yang berat. Batako ya. Jadi ulah sampaikan langsung makanan-makanan berat. Sunah Rasul itu bil ma'i ku cai atau nabi di salatati tamarin, atau nabi dengan 3 korma atau dengan buah-buah yang manisnya dengan tidak pakai gula gitu. Dan urang mah kadang-kadang lebih gaya ya. Bakat tu urang mah apel hayang kabeukeuskeun, pir hayang kaasupkeun, gedang hayang dicacak. Cacak disebut sok buah.
Gitu dah. Besok di ayat-ayat, maka persiapkan harta kita. Maka orang ngadoakan Gusti Allah, mudah-mudahan menjelang Ramadan dimudahkan rezeki ku Allah Subhanahu wa taala, dan kita doakan perusahaan ini senantiasa di Ramadan sing makmur sing makmur, dan juga sing menjadikan wasilah ada. Nah gitu, ini saya ini garing menggorong. Nah, garing jangan merecai. Terus bulan puasa wae, biadab. Ieu mah biadab panitia teh. Jam seberapa? Oh, ke gerbang. Jadi yang ketiga, persiapkan jasad, persiapkan hati. Yang ketiga, persiapkan harta. Istiqdadul mal, persiapkan harta. Biasa kan kawan bulan Ramadan sok ada lubang lembur teh. Itu hampir setiap tahun seperti itu. Karena memang laku memang. Ya kan yang memang semestinya kan bulan Ramadan mah fokus ibadah kan. 11 bulan dengan duit, Ramadan fokus ibadah. Kan pada kenyataan orang lebih semangat kan digawe teh. Ramadan dibalik ya. Tapi itu jadi masalah karena memang dianjurkan persiapan hati supados orang bisa bersedekah, ngasih THR dan lain sebagainya. Komo anu geus boga budak mah kan budak kan barang pentah yang diganti baju teh. Kadang-kadang budak indung lagi sarua kadang-kadang. Kalau ibu-ibu itu tidak mengenal Ramadan, tidak puasa, hampir setiap saat hayangnya balanya baju. Kadang-kadang kalau sudah berangkat ke uleman kaditu, hayang ke uleman kaditu teh mung teh ini sabab naon era pakai baju ieu deui mah gitu. Meuli deui. Oh, percaya tanya ibu-ibu tuh bajunya paling banyak. Gitu. Lalaki mah mulai kopiah setahun sekali gitu. Lebaran ya gitu. Ibu-ibu paling banyak. Alhamdulillah. Garing korok. Tong Istidadul mal, persiapkan harta kita. Yang keempat, yang terakhir, ketika kita menjelang bulan suci Ramadan, yang keempat, istidadul ilmi, persiapkan ilmu. Jadi 4 persiapan ini memang jantan syarat mutlak yang dipersiapkan. Siapkan jasad, siapkan hati, siapkan harta. Zakat fitrah kan itu Ramadan. Yang keempat, istidadul ilmi, persiapkan ilmu. Jangan sampai puasa kita teu make ilmu. Naon sababna lamun urang ibadah teu make ilmu fatal. Maka persiapkan ilmu kita. Nah, ilmu dalam ibadah saum terbagi 2. Ada ilmu dilihat dari ilmu fikih, itu yang membatalkan saum dari segi ilmu fikih. Seperti contohnya naon? Minum, naon deui? Yang membatalkan puasa itu tina cair. Makan, itu membatalkan puasa, bersetubuh di siang hari. Apalagi itu dari segi fikih. Apalah dari segi fikih mah pasti hafal setiap orang apa yang membatalkan puasa. Udud. Baru dan lain sebagainya. Ya, yang kedua, ilmu dari segi ilmu tasawuf. Nah, ini yang harus kita perhatikan. Kenapa? Karena lamun orang saum hanya merhatikan puasa dari segi fikih, oke, bisa sukses, sah cek fikih, tapi eueuh pahalaan. Kenapa? Karena orang yang berpuasa itu ada 3 golongan. Yang pertama ada puasa awam. Puasa awam itu bisa cenderung termasuk apa yang disindir oleh Nabi, ruba shaimin laisa min siyamihi illal ju'i wal 'atsy. Banyak orang yang berpuasa tetapi tidak punya pahalanya kecuali lapar dan dahaga. Kira-kira rugi itu? Rugi. Urang teh hadas milu sahur, itu milu buka, lebaran meuli batik,
lebaran hambura hari puasa teu ditarima ku Gusti Allah. Kan rugi. Rubba amalin yatasawwaru rubba sha'imin ya laisa min siyamihi illa al-jum' wal hajj. Banyak. Ini kalimat kata Nabi ini rubah teh banyak, artinya tidak sedikit. Jadi kebanyakan orang berpuasa hanya lapar dan nahan lapar jeung dahaga. Laisa min siyami, mereka itu tidak mendapatkan apa-apa puasanya illa al-ju'i wal hajj, hanya lapar dan dahaga. Pahalaan. Siapa? Ternyata mereka yang hanya memerhatikan puasa dari segi ilmu fikih. Mereka tidak memperhatikan bagaimana puasa secara ilmu tasawuf. Yang kita Abdurrahman Nasihin, ada perkara yang dapat membatalkan puasa. Di antaranya yaitu al-kib, dusta. Yang kedua, an-namimah, ngadu-ngadu. Ini puasa. Puasa mah puasa, tapi ngomong ke batur teureun. Puasa mah puasa, tapi pas ya jadi stop. Itu tuh sah puasa mah, tapi menurut ilmu tasawuf itu puasa gagal. Nah, berarti kan lebar orang, nanaonan atuh saum. Jadi puasanya orang awam. Nah, maka persiapkan ilmu. Oke lah, kurang hafal dan paham ilmu yang berkaitan dengan ibadah puasa dan dilihat dari segi ilmu fikih, tapi kita harus perhatikan ilmu yang membatalkan pahala puasa. Jadi bahaya, kurang teh ibadah tapi teboga ilmu. Nah, maka dia wajib kalau kita belum paham, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jangan malu bertanya berkaitan dengan ibadah yang kita lakukan. Ya punten ini salah satu contoh ibadah yang tidak pakai ilmu. Cuma contoh mudah-mudahan jangan sampai kejadian. Ayo nu bade salat. Buka celana teh. Wer we. Kiihna teh dina kloset anu naon anu nangtung dia disebrot eta teh ku caina teh cai perut kan otomatis disebrot itu teh mecret kana celana. Pecretan itu kan meragukan, artinya bisa eta pecretan teh bisa najis kalau air tersebut ngahiji jeung cai kiih, atau bisa juga tidak ada cikiihna tapi bisa jadi urut batur, kan itu meragukan pecret ka celana. Terus saya sholat, apakah sholat itu sah atau tidak? Sholatnya sah atau tidak? Sah tidak. Sedangkan rukun sholatnya di antawisna kudu suci bajuna, suci badana. Ya rek suci kumaha? Kiih nage nyepret kana calana teu dibuka ya. Itu hal sepele. Saya mengingatkan khusus kepada diri pribadi dan juga kasadayana. Ini ada sebagian yang memang saya lihat dan mudah-mudahan tidak di sini, di tempat-tempat yang lain. Warna misalnya diperhatikan seperti itu kan, tapi akhirnya ditegur juga di pasien uninga sanajan teu wawuh Kang punten kelihatan tadi ada cipratan-cipratan air yang nyiprat ke celana. Kalau sanajan sehebat apapun sholatnya, sehebat apapun wudunya, kalau sholat pakai celana yang najis, muta najis, maka lah sholatnya tidak sah. Lamun sholatnya tidak sah, sapertikeun urang henteu sholat. Nah, naon anu tuh? Itu hal seperti itu. Ilmu yang berkaitan dengan ibadah. Dua contoh, ada yang wudu di toilet, dia pakai sendal, wudu, pakai sendal. Di toilet kamu sholat itu gak pakai sendal, jengke. Sedangkan kita pelataran kan bisa mungkin bekas sendal orangnya sendal orang yang habis di toilet, kayak kiih dan lain sebagainya masuk ke musola, bisa jadi itu mah motornya luar biasa, bisa ke rumah manehna namutan najis, bisa motoran musola sholat sekhusu apapun sholatnya, tetap kalau badannya najis diterima sholat. Itu hal seperti itu. Maka puasa terutama apalagi 1 bulan penuh kudu benar-benar urang teh hoyong ditampi ku Allah. Bolehlah kita tertib memperhatikan yang berkaitan dengan fikihnya, juga kita harus perhatikan yang berkaitan dengan ilmu tasawufnya. Lamun puasa jaga atuh eta panon teh kudu milu puasa, gobul basor, tunggulkan pandangan dari berbagai macam dosa. Ya mau puasa ngabuburit di jalan, ningali bujur itu batal pahala puasa.
dan lain sebagainya. Ya mah puasa bapak pipo we garekan batur ngahina dan lain sebagainya. Itu bisa menggugurkan pahala puasa. 4 persiapan tersebut mudah-mudahan sakali deui senantiasa dipimili ku urang. Hiji, persiapkan jasad, yang kedua persiapkan hati, yang ketiga persiapan harta kita, yang keempat persiapan ilmu kita agar puasa kita naiklah, meningkatkan, bukan puasa awam tapi puasa khusus. Siapa puasa khusus? Yaitu saumus solihun, puasanya orang-orang yang soleh. Mereka saum bukan hanya menahan lapar dan dahaga, tapi lisannya ikut berpuasa dari kata-kata dosa. Mereka saum bukan hanya menahan lapar dan dahaga, telinganya ikut berpuasa dari pendengaran maksiat. Mereka saum, matanya ikut berpuasa dari penglihatan-penglihatan yang menjadikan batal pahala puasa. Tapi begitu puasanya. Nusala jengna acan gede. Nusala jengna ada beberapa tarbiyah dalam saum. Tarbiyah, pelajaran dengan saum tersebut. Yang pertama, saum mengajarkan kepada kita agar hidup ini selalu dipandang oleh Allah, ditinggali ku Gusti Allah. Kalau kita lagi puasa, ini ke imah, di imah buah budak, usaha kita tidak berani meminum kolak urut janari. Kenapa? Padahal usaha nah urang sampaikan ka teu wani, karena sadar tidak sadar kita merasa ditinggali ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Puasa teh arahan seperti itu. Kemanapun kita berangkat, kemanapun kita pergi, kita yakin akan dipandang dan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini salah satu jawaban kenapa orang bebas begitu saja melakukan dosa, karena dalam dirinya tidak ada sifat muraqabah. Dirinya tidak ada sifat bahwa hidupnya dilihat oleh Allah. Kita puasa, pendidikan puasa itu mendidik agar kita menjadi orang yang muraqabah, merasa dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala.